Il est exactement 13h30. Je dois boire encore ma troisième tasse de thé de la journée. Je suis au village et je profite pour manger du maïs. Et c'est pas toujours évident. Une vie qui ressemble à une vie de misère, mais en principe c'est une vie qui donne de la santé. Depuis 4 jours que je suis ici, j'ai pas bu de l'eau glacée, j'ai pas consommé le poulet, je peux consommer de la viande, je consomme des légumes. Donc, la pauvreté du village fait en sorte qu'on prépare les légumes. On n'a pas assez d'argent pour y mettre du cube, on n'a pas assez d'argent pour y mettre de l'huile, et on le fait avec le pistache parce que c'est tout ce qu'on a ici. Donc légumes sans huile, et même pour avoir de l'eau pour laver les légumes, il n'y a pas d'eau, on ne lave pas entièrement, on ne fait pas sortir la chlorophylle. La chlorophylle c'est le liquide vert, d'accord, et ça fait que ça reste bio. Voilà, c'est ma tasse de thé. Tasse de thé qui est prête. C'est pas beaucoup, hein. Le thé vert, on ne boit pas des grandes quantités, hein. D'accord, on ne boit pas. Voilà. Je mets du jus de citron. Voilà, ça chauffe vraiment. Donc, quand il fait chaud, lorsqu'il fait chaud, vous allez voir l'extérieur. D'accord. Le soleil est au zénith, il fait chaud. C'est le moment de prendre les boissons chaudes. Non, lorsqu'il fait chaud, on ne boit pas de l'eau glacée. On prend des boissons chaudes. D'accord. Et je profite aussi pour manger du maïs. Je ne lave pas les mains. Je pose le maïs un peu partout où je mange. Vous savez pourquoi j'ai pas mal au ventre? D'accord, c'est très simple, c'est à cause de ceci. Je vais vous montrer. Ça, c'est la cendre, d'accord? La cendre joue le rôle du bicarbonate. Donc, de temps en temps, je lèche la cendre du feu de bois. Ça va donc descendre, neutraliser toute tentative de rébellion dans mon ventre. Donc, je ne vais pas polluer, je ne vais pas faire des gaz parce que la cendre. Voilà pourquoi ceux qui consomment, par exemple, le maïs à la braise, cette partie qui est brûlée, ce petit charbon-là, d'accord, ça bloque l'infestation parasitaire. Voilà. D'accord. Voilà. Voilà. Je suis au village. Pas besoin de chercher à avoir beaucoup d'argent. D'accord, non? Depuis le matin, je n'ai pas dépensé un radis. J'ai bu ma première tasse de thé. Je suis allé rendre visite à la famille. Je mange des arachides. Je suis revenu. Je mange du maïs que ma maman m'a offert. D'accord, je vais manger, je vais boire un thé, je vais me coucher, dormir. Après, je vais me réveiller, me laver. Aller encore rendre visite aux gens, revenir le soir, manger le couscous et dormir encore. Voilà, c'est aussi simple que ça. Et c'est ça la vie. Et malheureusement, le mondialisme nous amène à chercher à avoir beaucoup d'argent pour des choses inutiles. D'accord? Lorsque vous tombez malade, vous comprenez à quel point rien ne nous appartient. On dit ne mange plus le sel, ne mange plus le sucre, ne va plus avec ta femme, il ne faut plus rester en ville, il faut rentrer au village. Et vous comprenez que vanité des vanités, tout est vanité.